Wangalizi wastamilifu wandzani, hama nde namna ikao ngamridungao ye makati yanu, mwa ze mbawa za matangazo zahatru. Holiho ye makati yanu, harumwa entsi yahatru, ye tabati yundre ada. Holiho nde zitrendwa za kifujari ikao ngazidjirisiwao ye makati ya mwiso yanu, ye mwana mtiti, reka mme hau mshe, ne ze twabiya mbi ikao ngazidjirisiwao wadjau, hau ngazidjirisiwao ni wana watiti, harumwa ze ntsanantsa zahe Komori. Leo inu rono afdhwali rikaribise Elarif Minhaj, mdzima mengoni mwa madhwamana wahe ONG Hifadhi, mdzima mengoni mwa mafundi watru ha ndziya zahe matangazo, ili hudja yarinike windji wa maelezo na uoni holiho nde zidjiriyo ye makati yanu harumwa entsi. Zitrendwa za kifujari ikao ye mwana mtiti ye makati yanu ngudjuruhilwa ha ndziya za kimdrumme na mdrumshe, tsi bahi harudi haralwa hitswa. Sha wadjau, rikariparisao mwendo mwi wa wana watiti, ha daraja ya twabiya mbi, reka ulevi, reka zindrwadjina. Ndo pvahanu ikao leo rono afdhwali rikaribise Elarif Minhaj, ridje ribadili fikra ha dakika zidjoka ntsashi, holiho nde zitrendwa za kifujari ikao ngazidjirisiwao ye makati yanu. Elarif, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kutsi mdjeni harumwa ze mbawa za matangazo zahatru zinu, kutsi mdjeni harumwa ye Komori, bali ne dunia, holiho nde ze mbwana ikao ngoziwano hauwaniliya ye mwana mtiti, reka mme hau mshe, ne ze haki za kibinadamu. Rihukaribisa he zitrendwa za kifujari ikao ngazidjirisiwao ye makati yanu harumwa entsi, ili udje utowe ushahidi, holiho ndizo ikao ngozienshi harumwa le shama la Hifadhi, ikao nganyina mijarada mindji ya uhifadhi ye mwana. Ngaona mrongozi. Wangalizi watukufu, mundunga makati yanu, ne makati yadjao, ne makati yadjo hudja baada yadjao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama nde heli zatekelezwa pvanu, le suala na uziswa lo pvanu, nde ze hali ndziro ziliyo au zarenga surawa harumwa ufujari udjirisiwa wana watiti ha upande wa shahawa. Ukaya ezi nyitafiti, ezi zitrendwa zinu rizifanyao hata mpaka dapvaha, ikao ngamtoso ze juhudi za baadhwi ya mazama, ika apvasa inu ngwarundrumhao, ili wadjuwe wadjau o mahala ikao nde situation iliyo. Mfano wa mtoso udzima wahe zama zaho wanawashe wa Mitsamihuli ikao ngwadjo kendelea na mkontsi wa udjo kotsanganya rupia Mitsamihuli shao. Iyo ngedjo ka picha wanashe Ngazidja tsena wadjo wonge mono, na wanashe mashparo petits anges ikao ngwahafishirisho wanu harumwa mvao. Wa imma e maratha, e maratha rithishao e zama izo, ne zama ziswano nasi, ne zama ngizo zindji. Wo e fikira wo ndasi, she zitrendwa tsi ndasi. Izo ntsutsa wo shanga risi ngwao. E maratha nwarisishao, au waririsishao zo, yapvo ketsuka ngarilawao, sha, haina pvanu wadjo kupvira, ngadjo pvira ndo wesheleziza. Nano wesheleziza tsena wadjao. E mahakama. Haswa nde juge des enfants. Ya votwa, ya hantswa juzi. Kaya na ke, na djuwe ele shamba la ufujari kanda nde risishiwalo, rike pvadzima, ike zinu ngozi kauhemba be kanga zoshinda. Hamuta swanu fidu ndo ukaya e makati rala na hudja. Ne rendeleao niyo, ne sura za kifujari, zibala surawa, ndziro kabisa, kabisa, kabisa. Ikao iyo mpaka wende sur terrain, wende watanabahi. Sura ikao ibaliya ndrongoo ndraru, masharti mararu. Ya handani, o wana watiti. Wana watiti, harumwa e masiwa ntsi pia, ngwaleziwao, ra mwanamme, ra mwanamshe, rangu 9 ans, rangu 9 ans. Nyinyi ngamwakozo ndrabo na mdje baite, na mwende mwakosa tetera. Labda ngamdjo haho midjini. Sha izo ngizo midjini ntsi pia, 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 kapvatsi mndru tsusidjuwa. Ikao harumwa, baada ngwaleziwao, sha ngiyo shabaha. Oleziwa, ngwafundisiwao tsena, ngwadjuruhulwao, ani ngwazoeziwao na twabiya mbi, hata mwiso, ngwa viol, ngefanyishihao, pvatsina dandzi, halafu, pvatsina mbano ngotsoka yontsi, oka hunu ngwawalezao, na hunu eka wanaume ngwadingo waleza no wafira. Samahani, katsi mbo fira. Eka wanawashe unu ngwawalezao na wazeza twabiya mbi. Hata mwiso, wala watoto wa débordé apvasa sa bo zinu. Wala wana wakauha wao, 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 wao. Ngwafanya ze twabiya mbi izo ngwadjirenga wao, wao. Iyo ngamdjo amba ka, mndru nende. Nyontsi piya ngamdjuwa uka ngadjiro midjini hatru. Sha, nganyina matswandzi, yatekeleza ndrongoo zinu. Amdjo, amtsa unondo liriju. Wodjo kaya, o wana watiti. Wanawashe, karamba wana watiti wa mineur. Wadja wazalisa ambwa prostitution sur mineur. Ani ususu wa wana watiti, harumwa wana watiti, awatangelo daraja. Ngamdjo djuzisa, ye prostitution sur mineur. Ye namna yaonesa prostitution au ususu wa daima. Uwo mndru ikao ngurengwa eziungo zahe, habadili faida za tumo, au faida ndrongoo ikao ngudjo nafunishiha. Mfano mapesa, mfano promesse, yaani nge tayari, yarenge ziungo zahe, yabadili pato. Yene ngo prostitution. Basi apvasa ikao ndo angalia. Uwana rilo nao ramba ngwaona wana, parce que uwana kisharia, parce que kara mndru kadja unda 18, utsudjuge mwana, she zitrendwa, zidépasse mwana. Heze ndrongoo ndizo iyo. Ke aswili ilo ya mndru angalie, midjini hatru. Amdjo mnikani zalama. Wandru wa mara rilo nao. Eka wono mna mwanamshe. Habadili ndrongoo, habadili mwendo. Ani habadili ili twabiya. Ghafla. Eka wono mwana, ngudo rukaruka. Eka wono mwana, ngudo shenkeza mipaho. Ngudo shenkeza mipaho. Bali, hata ngwadingo pasi ze nyile. Na mtrundo tro, ndo banga sinao. Wadingo pasi mna nyile. Yaani, eka ngodo likoli mndru katsu tafautisha ka we mndru ndo harumwa djuzo la ziungo au djuzo lenda likoli. Hata bali ta wana pvahanu. Uliho ngwaleziwao. No, naje. Eka ngwandzao wende harumwa ususu wahao, udjitana madjini. Kama pvanu ngwana madjini, ngwana djau, ngwana djau, ngwana djau. Uda honi, uda honi. Mndru amalala, aprofite, henda baki wa tare djei, hadja, wado mbe wingo unendi, hata finalement, ba izo ngamina preuve, ngamina preuve yazo. Ya watoto wao. Donc, sha, iyo, idja yangaria wadjau, e nouvelle technologie. Inu rionao, inu apvasa inu. Kodjo kaya, watoto wanu, haina numéro ya site porno. Watu, ngodjo ihundra ni watoto wa maha 13, 15, 16, wanawashe. Wanawashe. Harumwa ze idi zao wata wa télécharger harumwa ze portable zao, ena mahala ndo ngwadungao zinu izo. Izo zi kwatsu zidjuwa. Izo zi kwatsu zidjuwa. Mndru nende angalie ntsini mwa likoli. Ntsini mwa likoli. Ze likoli privé, ze likoli pia, watoto watiti wao ngwafanyao fugue. Ani ngwatawao, wasesho ze cours. Na mongoni, kwatsu timizi ze heure za usoma mo klasini. Ngwaruhao. Halafu, harumwa ye mabwibwi wapvao wala, ngwatriyao ze nguo za sexy zahao pvala. Watro mikobani, waruha pvala, ulio kangula ulikoli 10 heures, midi, ngutrao likoli 9 heures, nguseshe cours, enda kavalani, hata hadjamba mdzadze ukavala tsika likoli, tsika likoli. Yo nde mana, kanguono, o msomo. Wano wasoma watadu amba na pvala, katsu timizi o mwaha wa msomo, finalement, ze résultats ngazidjo nul et non avenu. Ngami ngasina preuve ya watoto wa primaire. Primaire, kaye mdzima hamitse mwananya, mdzima kamba si pvala 16 ans, si, hamitse mwananya 14 ans, eda wa iyo ende, ende, irarilo, rarilo, rarilo. Iyo nde problème. Wanaume, tati wanaume. Watatu wanaume wantrenewa apvaha inu, na udoleziwa, na udo virilwa ho dingoni, hata apva watowawo, harumwa emidji pia, emna twabia uwo, handjia. Na mwene mwatunde emidji yahatru, na mwene mwatunde emidji yahanyu, na mwene mwatunde etwabia ilo no wana hatru, etwabia zilo, halafu nge buo mwanya. Wala mababa mapédophile wala. Ngwapvirao, wafanya malozi, ni waramasa watoto wao, watazimwa ze magari yao, ila kanga, nga ina misutu ila. Rutu ya rambua, wado ya ramwa ze pension, na pia, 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 pia. Iyo nde mana kapvatsi watoto wao. Ngwapvia zao, namna ikao, ketsina daraja. Hautimizi mna madawo, kanga jina rusuali. Juzi tsika pvahanu, karibu nenyi pvahanu. Unu djomani. Tsono mra mara, na mutru mtiti. Kadjatimizi 13 à 14 ans. Kadjatimizi 14 ans. Hamiswa mdru mdzima pvala, ni mna motro, shababi, karinge na à peu près, mbe c'est 17, 18 ans. Hamiswa mdru mdzima pvala ta, fanya débat pvala ta, e motro ngena résistance. Halafu, na pvala tsikantsi pvala. Tsi, ola motro tsimono, ola ngwandza yenzahe, ola hara amvure foulard. Amvure foulard, hakandza m'agresser. Tsamba harantsi mwana ndo ende likoli. Pvayo ola namba ukaya pvanu, woyi nde andéplacer udja pvanu nimwere mapesa. Izo ntsutunga. Sha ntsina utovu mo mraya pvatsi ka problème. Hata rikandza ringana katule motro ola, hendza. Ngapvo mwana, yakaya tawa. Kange mkinisha uka fundi, hamwangaje, kisha hawa, à partir de 10 ans. Finalement, mwana hadjundru 15 ans, hamira. E fundi wola waye, baada ya hamira kandza débarrasser naye, hampara, para mdru aradja arenge marché, abala adja Kamorini pvanu, udjumo pamu, akaya pata pendant 9 jours, hatolwa, hende, hangri halatsiwa. Hala Gare du Nord, hangri ha pvala nge hama ulevi. Halafu wamarwa pvala mba kaya, mimi mwendo soni madjini, mimi djau, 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 eda pvasa inu, yo mahakama, wendelee no utafiti wa mahakama. Donc, iyo ni mna constat ntiti, na ra recenser ces dernières années, ngono kao, ntsidwaze ka harumwa e hifadhwi, rikari ndja dofanya causerie sino na zioni, hapvo ra santé, sha iyo mtsofanya mna bilan waho mwaha, nguna djeleke 2024 inu, ike mwaha wa mhoso ze nyengwe, harumwa owandru ikao wakwatwandza wone wana wanu, we hadju. Marahaba mendji, El Arif Minhaji, hukubali djo masuala hatru. Kandza ridjuwe ze mbwana mwa wana, kandza la maha kume na ya hifadhwi yombishiha. Haukaya omumbisho ha hifadhwi, habesheleya, ndeshe trendwa shadjiriswa ni mafura, undru wakati le shama la hifadhwi lakonda la umbishihe, haudafiye mna mwana ikao hadjuruhirwa ni mafura. Apvo karidjo wasula ngasa maha kume na ya hifadhwi ngeshiyo. Rikandza ridjuwe mbwana ndazipvi, mwazitrandziani, zilo na ushindzi, harumwa le pvandza la maha kume lini. Mbwana ndani, rawana, rishindi ritowe mayingu ya ukaya eka mndru avumbuwa fudjari wa shahawa, mndru katsoni ha mndru fumo. Riwana, riwana hata rende, rika pvadzima, risaidiwa neza mazindwa djina, ripveha mdaraja wa umahakamisha zimbwana zinu, ribali ya ribarua ripveshe ya président, président ACC Assemblée, wakenda voter e loi ya 2020, ikao kedjasaza. Kedjasaza swilaha za hukumu mndru arenda naye, ikao zifunga zandiso rangu maha kume, uhundra maha 20, mndru nangalia article 300 ya code pénal. Ridja, rikadjaka urantsi zunguliya, hata hapvasa inu, owandru, engozo, ndeshe trendwa tsodjiri, sha owandru ngwafanyo wasubutu warongowe, wafanye signalement, wakati ula rihashirisha wadjau, hapvasa inu ngwadjeliya ezama, wakauri rapiye, rende hata omwiso, ri évaluer uono wekaja wakati, le dji la violence kalidjaka uheya, sha ritene, ndo ndo ndo, uono si wenda to masiwani, risensibiliser, kapvatsi pvahanu ritsona mbawa, waonene zinu ngo zinu, ngono, si wenda to mahakama, si wa accompagner zinu ngo piya, piya, piya. Si karirantsi, karedjei dingoni, rekanga ri refinancement, reka karidjaunda, si uka sur terrain, bal hata hapvaha ende mane ikao. Apvaha inu, ngamundru bilan. Ezinu ngo izo. Ne zinu zamba ngamina ushahidi wahazo. Ngamina. Kamndru ngo wangu shindano, nadje nimnike ze preuve, yabaliye. Yo nde mana. Yo nde mana. Ye dara nyumeni pvanu, kawonesho shara kafanyishila, ka la drogue n'est pas un jeu de mineur. Reka wone hatwari ya zinu. Conséquence ya zinu. Na iyo, wasa kwatsushinda waona wadjusisa, za baridi ni, ofudjari wa babavu. Ngapvo ngaya za fudjari ziheya nyumeni, ikao, idépasse wala wadzadze, idépasse wa baba. Apvasa inu hata watrongo wa traiter ze film za wende zinu, harumwa ze téléphone. Ze téléphone zinu. Ngwafanyo négociation yapvo, na pvala ndo kwatsudjuwa izo ntsi piya. Reka udjimete, uka halatu ya mbaba na mdzadze, d'accord, part de responsabilité. Sha apvasa inu, ze responsabilité za mbaba na mdzadze, zidominewa ne nouveau système, ne niveau technologie. Ngamwambi. Kapvatsi pvahanu, établissement scolaire, etwabiya mbi zitsiyo. Kapvatsi. Ro ulevi, ro prostitution wana, tsoba ka wanazioni ngwamitsana wo, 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 wo. Sha problème ngiyo pvanu. E obstacle ngiyo, e namna e mahakama warengao ze affaire zinu, ili wa zitsongeza, zitsuko mahakama. Tsunuka mna mwanamshe, na mwanamshe mna mararu, hapveha wandru wane magobani. Dawe waye, hapveha wandru wane magobani. Umotro mtiti. Kamtsoka uyu, umrazo vya twabiya mbi. Imana pvatsonda ndziya, uko izo ngizo. Pvanu mineur pvo na hukuma zo hukumu mineur. Pvanu ngwadjeliya, rine ma mineur se tulandziani ne mahakama hatru. Unu, apva mineur ngudjo do hukumulwa, ye fanya, ye rengwa ze hatuwa za lazimu. Donc, iyo nde pvanu, bref. El Arifa, harumwa le suala linu, ze mbwana ngaziwanao. Ye prison idjaya. Ukaya, ika ridjo angaliya ze prison za Komori, reka Badjo, reka Koki, reka de maison d'arrêt ya Moroni, ze chambre za ulala, zizidi wakazi wabidi waenshi harumwa ye prison. She suala kandza ndjuwe. Epvanu ela wama inu ngiyo ya ndo. Hata zitrendwa zinu, hata mpaka ndapvasa zitsoka za kifu, sha kinyume zendjezao. Haka ika ridjo angaliya mafunvu 55 harumwa 100 wandru walo prison, owendji hawo izo zitrendwa za kifujari, wajuruhiwana. E mahakama ngafanyiwao, wandru wandao prison. Eze ndrongoo kasuziya. Riwono Bushini watriya sharia sha nyumeni, ya ukaya haina mndru udjo juruhi mna mwana, ngudjo ngulwe ha usoni. Amvani hama, itrendwa hama ndisho, ngasho redjei hunu rikana magungu yatolwa. Eba karitso wakati dingohi. Wandru hama nda wanu, badala ya utrendwa ripveho mahakama, sha ware magungu ho midjini. Iyo le suala ikao, ndo subutu nambiyo ka sontsi piya ngasi madhwamana. Ndio, kwa mfano, apvasa pvasa zambo ba. Ngapvo déserteur. Ayi, oui, bon. Ya, si déserteur, yaani ngapvo mndru yakaya mdjini, yangamiza wana. Hawafira mdjini ho, hapvulwe nyumba, hapvambazwa mdjini, yende kartsudjuwa hapviri ndiri tadjula djina, hata haredjei. Ngo mdjini ho hata hapvaha. Sirantse décision ngerengwa no mdji. Unaelewa? Iwe récidiviste. Nge yapvo. Wanu ngwamonao, watru ngwamonao. Ilo dhambi kuu montsi. Esa pvili, ngamzambo, ngamzambo, ngamtsira tsuzamba. Kayina ukiri mndru yalola he yada, yakaza mharuma wa mastehi, na adabu, na sheo, ukaze mharuma, wende mahakama, wende wadai ila mndru yangamiza mwana. Na mtru nde mze uwo. Na mtru nde, mimi, haki ya Mungu. Ya dai ila ya mwidzi, ya shangiri ya mwidzi, ye mwidzi. Sijao. Ewe mndru, ndizo ulawe. Kao wandru piya wono kao wende mze, wa hukumu mdji wa, halafu leo ngono mndru kweli yangamiza mna mwana, bana, mwana haho. Utwe mharuma, wende mile juge, na procureur, mwambe kaya, mwana hatru, mwana hatru zina ngazorisa. Ha? Aibutsi, pvanu, sheo shaho mdjini hanyu, bo mzeye, hau bo cadre. Sheo shaho mdjini hanyu ngazidjo tunga, ngazidjo udeka, ngamwangamizo wana. Wala nyinyi mwaruma. Sheo shaho mdjini hanyu, shitrende sho, amri ya Mwenyezi Mungu yamba. Mwenyezi Mungu hatsamba من أي ذنب قتلت. Wana nunga mwaredwa mwaroitswa. Ngo légaliser izo Mungu yarendaje? Na, tamelezera. Eza pvili, eza pvili. Ngapvo wana dingo amba kana rentsi, bayi kazi nongo zinzi roha, omdja tungo djo pvwa sheo. Wao, mdjini. Hata nga mashababi, omilo zinu ngo zinu. Kama za mndru afanya shitrendwa, ngandzo dénonciation, sha ngodjo wona wandru, ngwadzihao, hula mrahani. Ulo mrahani mdzihi. Chef de village, maire ngudjuo. Ele ngamlaumu mahakama. Ewa umwaredje mtsu wala umwandru wao. Hata wasongo watazao. Yawe kaba kamwango wa bo mahakama. Pvanu mwango mtsu aliso bora ngo malahoni. Udjuwa ka mbaba mwangamiza wana. Udjuwa ka, halafu, ngamumsiriyo, odahoni, mrahani, omdjini, mairie, lelo, mahakama pvao, kawa buha mwanya, tsi nde madhwamana mahakama wao. Shonkirisha kaya, ngapvo mdru ikao mo mdjini, ngena relation mdjini hula. Ha? Haya ngapvo mdru wanu ma proche, mdru djaka kaza lidingo pvahanu. Tuku, ngapvo ku telefoni, angaleda wayo ba wo mwana hatru. Eshele ba ula ngasina électorat. Izo ngazipviro pvatsina idini. Donc, yo nde mana hadja. E pvande prison. E prison kedjo kaidjaya. She mana e prison ya kupva, ba mi hata djutsi la koki, sha ntsina djwa na hambe secret zilo koki. Yo confidentiel. E mana lelo mndru ngutsofa, amba itrendo sha kisiasa, hapvehwa itsundzu. Unelewa? Ila akikone hapva hanu, eka mna udjo urenga, wanu makatili wanu, kawe loi, i préserve kange ndo jusqu'à 20 ans. Réclusion, ngudjwa comme criminel. Wandru wamwa pve tsundzu, no mwa allégé ye population carcérale, ikao nde itsongeza juzi, pvanu. Harumwa ze voti zila. Wandru wafungulwa wendji. Fungulwa wendji, ngaruwaono midjini. Natsunga watanga mndru ya mitse mwana hali, mwana ya mza. Kadjafungulwa. Yo ngasinda. C'est parce que ngapvo ila sheo sha siasa, ngapvo sheo sha, ani ngozi zindji, kanga tabishao mahindrini watru, ze mvurao sur terrain. Donc, yo nde male ikao, nde le swala na kanzu dju, silo. Marahaba mendji, fundi watru El Arif Minhaj, ikao ngo wakili le shama la Hifadhwi Uswale unu, hukubali udjibu masuala yahatru, wakarinika wa dakika 20 zisa zikubu. Sheka ngauna wasuya ha ufupvi, wadjandza utowe, ili ribaye mpango hatru nuki rasmi. Halani naritsuwe le koti, lo dola umwe mahakama hena wakati. Ani, tsoma kufanya undro. Tsoma kufanya undro. Rangalie dilikomeri marwe sisi ni mrake hakimu, umrani, odahoni, rifacilite. Revite ze ndrongoo zolo temi haruma. Ne ze telefoni za kisiasa. Ne ze telefoni za makoti, ukana mtowe mndru atrulo iho. Una code pénal wanikiwa. Apvanu namusemba be mahakama. Eka pvatsi cour haute de justice, ani ikao sha dju sha kimahakama hukumu, ena hakimu arenda nayi. Esi paro siège, okadja fanya nayi. Ah non, sabila ni rabo. Namrambiye. Apvo nge ino wandru piya, ngwao harumwa mleleso, yo nde mana ntimizo mpango wangu. Ngamtoso omjadidi majuge, wafanya hajuzi, na waforme wao, ka Mnyezi Mungu djidjeliya, ze amini, wadjo kahula, watsambe uka ngamlwe amini inu, ngono. Yau dafi haki, pvatsina ukati tweyi, fikira idjo la pvondze. Mani nde nasaho. Nde nasaho. Kayina ukiri ule amini. Kayina ukiri ule halafu lelo, weze ndo magobani. Halafu ntswabili nimwone pvondze. Haya ule zadje. Neka pvatsu lo na mndru amandu wo, hapvuliliwa, redjeziwa. Na ridjuhe sontsi piya ha mdji, rimbambaze, nde radjuhe sha tsongeze mndru la kaula wa hindri. Na pvo karitsu pvasho mahakama, wala ntswamba ke mahakama, ngayo ngwa, no, ndjavu, tsamba nde système, ilo na baadhwi ya wandru, nge kwa watsi, kadjwendezere tombe zinu, kana ke pvadzima, e mahakama, no wandru wa mdji, ne société civile, ofano nasi, rikubaliane, rigabile mvula na woyi, wa virus. Shahawa virus. Shahawa virus woyi, baha babavu, nguna tabasa inu, haendeza daraja nyume na baha inu, ngwapviro harumwa ulevi, na djau, na djau, riwane no ulevi, waho wana watiti. Ukanga watama lesbienne watiti, watru watiti, wandiso zoezi wana lesbienne. Umidjini hatru piya ngwao. So ndrabo. Emana ema lesbienne, wana kutsofungwe. Ko viol, viol. Emana pvoko mndru mdzadze a détourné mndru wa mararu, emana tsozo magobaniri, yo détournement pour mineur. Ye sawa na mndru mbaba yarenga mna mwana mtsi mwana mme, lelo mndru mdzadze arenge mwana mshe, mwana mme ngu mtsi bo kufuru. Emana mndru atsozo magobaniri. Na mrentsi, apvo nge yake égalité de tous devant la loi, ngwadjela maudu, wandru washe ngwasherehiyo, usiku wahe ze haki za mndru mshe, sha wadjau, eka mndru mshe a violé sharia, ana kubali ze hukuma zilawe, ngarandzo usawa ndizo, sha usawa wa mndru mme na mndru mshe, usoni mwe sharia, she tsi ke kawe nge na favori, na tutsi pia, apvo nge ngamtso samaha, katsi zeto, na umba Mungu, ke mwaha 2024, uke mwaha wa uhosa ze twabia mbi zinu, ili embeu ya maudu, ike mbeu ya urumishiha, ha faida ya Komori. Wassalama. Marahaba mendji, El Arif Minhaj, ho kubali udjibu masuala yahatru. Marahaba mendji, rushukuru mara sana, ngomba Mwenyezi Mungu esula za fujari zikaze kifudo dingohi. Na Sergio Regina mwa mipango ya sahonza Rabbil Alamina, eze jamaa na no wandzani pia salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.